Buenos días. Bonjour. Здравствуйте. Guten Tag. ¿Cómo estáis? Comment ça va? Как дела? Wie geht's euch? Quiero aprender español. Je voudrais apprendre le français. Я хочу выучить русский язык. Ich möchte Deutsch lernen. ¿Dónde está la sala de profesores? Où est la salle de prof? Где учительская? Wo ist das Lehrerzimmer? No he hecho la tarea. Je n'ai pas fait mes devoirs. Я не сделал домашнее задание. Ich habe meine Hausaufgabe nicht gemacht. ¿Puedo ir al baño, por favor? Puis-je aller aux toilettes? Можно выйти в туалет? Darf ich auf die Toilette gehen? Hasta luego. Au revoir. До свидания. Auf Wiedersehen. Bienvenidos en Gimnasia Cran. Nos vemos en septiembre. Bienvenue au lycée de Crane. On se voit en septembre. Добро пожаловать в гимназию Кран. Увидимся в сентябре. Willkommen am Gymnasia Kran. Wir sehen uns im September.